ótrúlega. Þetta er bara auðvitað þegar ég búið þá. Þetta er fólkjóðlega, þannig að verði hatt. Það er þetta, ég nefndi að það er skoðið. Þá sá ég, þá var því myndið að tíja sem fyrir framann. Og sjáðu hvítið húsið. Þetta var þriðarsæti. Júdó glímaði eitthvað. Og þetta á Hollandaleikunum út í Bretlandi, vó. Hvernig er það sem þú kjastar þeim við og segir ég, þetta er blindgata. Þú veist, þetta endar í, með óskum. Það var það að vinnum dó. Hvað, hvernig dó hann? Ég skoði þessi hús. Og þá svona, þú veist, það rann svona blákaldur veruleikinn yfir þetta. Það var hægt að vera svona þá. Þú veist, við vorum búin að vera í smá barslega vetur en eitthvað, hvort að þetta væri eitthvað gaman eða ekki. Svo bara, jú, þetta er fínt maður, þetta er gaman lega svona. En svo bara þarna að þá bara svona á sámaður hvað þetta er mikið ógi og viðbjör. Þú hefur hugleitt að þetta sé kannski í þessu vinur að lifa þetta líf? Nei, ég hef alveg reynd svoleiðis. Hvernig gerist það? Ég fór að fyllir í eitthvað niður í bæ og svo kemur og ég var búin að geta eitthvað meira. Ég var búin að drekka og taka eitthvað ólífaninn. Og reykja og eitthvað, var hún guður og glim, svo kemur mamma og sækja mig niður í bæ og baunar einhver yfir mig bara að svona ég kaga sér og ég tekur sem bara eitthvað búið lilla og finn ég herbyggja eitthvað bíðanglega þau eru sofnuð og svo bara eitthvað að reynja að gera eitthvað svona ekki snið. Sko, við slátrum hérna á haustin alltaf og ég var með alla hnífana hérna fram í skúffu og ég var búin að heyra rápið í henni og fer að athuga svo af því að stoppa það aðeins hvað var í gangi og opna hurðina inn í herbergið og mér bara féllust hendur því hún sat svona öll sundur skorinn alveg á höndum og búin að reyna að sarga hérna með byllusum hníf á hálsinn á sér og blóð út allt og svo ef mér litið eitthvað svona þá var hún búin að skrifa á vegginn og myndirnar og hurðina ég náði ekki að hún var ónýtt ég elskaði mamma hún meikaði ekki að lifa svona. Hvernig leiðir þú vaknaðir eða rokkaðir svona við þér á neyðarmóttökunni? Mér fannst þetta óslega neyðarlegt bara. Astanlegt. En samt einhvern veginn var ég svona alveg bara, ó, hvað gæti ég bara ekki dáið? Og svona, vikunar eftir það var óslega þunglind og... Tilbúin til að deyja? Já.